Haimena je kelum, I Awang Riamme ne nemai, hechitkeu hezie 15 tingkum 2025, hemamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Delhi, Maharani Bagh area, Ashram Maharani Bagh ge tattibe kam mai tingchu ge Delhi Police Assistant Sub Inspector, SI ne North East kau mpuimi ze hezai siabe gene tewkeleu beibe ziegene petâ bam gene suspend tewtun di lei ze kacheu lei. Zai chi Assistant Sub Inspector, SI zi ze Virender Kumar, petâ bam ze Ashram Police Station ge bam kau lei ze sa lei. Kam mai tingchu anchat 10 hi ge, mâ mero zobe ki ge mâ ketai gut rabe warrant ngga ze hezau ze ketai ze peu gu lei ze kacheu de lei. Chipau hi ge mâ mero zobe ki ge North East mpui ze bam dau de lei, chigene SI ne pezai siabe gene tew kakeleu lei ze sa lei. Zaine Nagaland under Peren District, Mainamsi benai Pimla Road, gari mpui kakge hemei meibe ziegene Peren gu Deputy Commissioner ne tebeitew tat ra benai tewwang rabe lam ge mâ rang kemi gai ze la lei. Zai ge Peren District gu Deputy Commissioner Hiazu Miru ne tebeitew tat ze tewwang rabe lam travel advisory issue tew gaibe ze, namai lut ge hemei meibe gene tingrui ze Mainamsi benai Pimla kak gari mpui ki tew nsia ndibe ziegene gari ka'nchabe ramme leine ze tatkeu ze tat hang ra hangge Mainamsi benai Pimla kak ge tingchu nchat 6 benai hegî nchat 6 lung ge runne tanrui ra lei ze kacheu de lei. Gari kedibe keritbe six wheelers ramme leine ze tat hang ra hangge Pimla gene Mainamsi lung hegî nchat 6 gene chu muiding nchat 12 lung ge runne tat ra lei ze kacheu de lei. Zaine tatkeu ra hangge six wheelers gari kedibe keritbe ramme leine ze Mainamsi gene Pimla riâ muiding nchat 12 gene chu tingchu nchat 6 lung ge runne tat ra lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District, Kalachand ge kelak 50 riâ zai ziemmename hai riâme BJP ge tingtie bamme zaine independent ge tingtie bamme, BJP menai independentme je penui lungwang chang makbe ziegene nzenai ntak mai ge Congress ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Indian National Congress Dima Hasao ge besuitewme ne sa ze wangka kedaibe ge mina ge ki rasaume ramme Congress ge herua gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge zai North Eastern Region ge nzenai ntak mai hegî gethei wangbe ze peranchibe be gu magnitude 5.8 magnitude lei ze kacheu de lei. India ge runne mak ze kedeirei countries kecham cham Indiame je henam herai tew ze bamme Bangladesh, Nepal, Myanmar, Bhutan zaine China ge du deithau lei ze kacheu de lei. Zaine North Eastern Region ge nzenai gethei peranchibe wangbe ze Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur zaine Tripura ge lei ze kacheu de lei. Zai Meghalaya, Nagaland, Tripura zai Manipur ge deithaube ze gethei wangbe hi nzenai ntak mai hegî nchat 4 minute 41 hi ge lei ze kacheu de lei. Assam ge Guwahati ge heki kedidibe building ge bam ramme building ze kangngai de lei ze kacheu de lei. Mina ge kime ne hingdi de lei ze sa lei. Chipau ziegene Assam gu Chief Minister benai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai ntak mai ge gethei wangbe gene ndaikau kau mâ mâ tew nsia ndi meibe ze review tew ze pie gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Mangaldoi Darrang District ge nzenai ntak mai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne mata tewchu rabe foundation stone latpatbe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Health and Infrastructure gu project 6300 crore mi. Zaine Assam ge nzenai ntak mai ge Indiaram gu Prime Minister ne dichu nto chu rabe ta development project kecham chambe tewchu ra hangge 18,000 crore peirei mi foundation stone pelane latpatbe tâtew gai lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu hingde sie lui gene Indiaram gu President ne samrambe peu Justice M Sundar, Madras High Court heturambe ki ge samrambe peu judge ze Manipur ge heturambe ki dilangbe High Court ge heturambe peu dilangbe chang ra hang Chief Justice hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram BJP National President JP Nadda ne nzenai ntak mai ge sa ze mapa kia BJPme bau ne neka kedeirei ge political party dilangbe chang de lei ze kacheu de lei. Neka BJP ge members pelane bambe ze crore 14 la lei ze kacheu de lei. Crore 14 ruagene active memberme ze 2 crore la lei ze sa lei. Zaine JP Nadda ne sa ze penui je kaheruame NDA me ne neka Indiaram lui ge government tei nsap ze bamme state ngkai ge la lei ze acheu, zaine BJP me ne government tei kansapbe state 13 la lei ze kacheu de lei. BJP me ne neka India ge dilangbe representative party lei ze sa lei. Lok Sabha ge du MPs me 240 lamui, zai Indiaram lui ge MLAs me 1500 riâ la, zai MLCs me du 170 riâ la lei ze kacheu de lei. Zaine Nepal kedei gu government tei nsap ku ra hangge Prime Minister hang linggai kube pui Sushila Karki ne nzenai ntak mai ge petâ bam teichu de lei ze kacheu de lei. Gen Z protest tewbe gene chai dime ramme dage du ngkiami gai de lei ze sa lei. Zaine Nepal kedei ge government tei kansapme chu ze duitewbe corruption tedeu gene zai social media platform kecham chambe ban tewto ndibe ziegene zai kecham cham lam gene Gen Z protest tew ze chai dime hangge du kecharangkâng nga gu lei ze Nepal kedei gu Prime Minister hangge linggai kube pui Sushila Karki ne kamkeu gai de lei. Mina hangkat ge protest tewbe gene chai dime hang kecharangkâng rupees 1 million lak 10 lak 10 pei gu lei ze sa lei. Zai Nepal kedei ge government tei nsap ra hangge election ze du keuseruk lungge bam dai ra hangge pie gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nepal kedei gu neka Prime Minister hangge linggai kube pui Sushila Karki ze chau lau dina Sushila Karki ze Nepal kedei gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge mpuimi ruage samramme pui dilangbe Chief Justice railangbe pui lei ze acheu de lei. Zai Nepal kedei gu Prime Minister du mpuimi ruage pa ne railang rei de lei. Petâ bam ge tat tibe rimai ge Nepal kedei gu President Ramchandra Paudel ne tewntip kai de lei. Zaine Nepal kedei ge Gen Z protest tewbe gene ziemmena kechaibe runne mak ze mina gekieme du kahezam de lei. Kahezamme ruagene du chai hang chai hang ze nzenai ntak mai reige mina hang 72 Nepal kedei ge protest tewbe gene chai chang di de lei ze acheu lei. Chipau ruage mina hang 59me ze protest tewme, protestersme lei ze acheu, zaine mina hangchumme police officialsme lei ze acheu, zai mina hang 10me ze kebang gene pak ra hangge kame lei ze sa lei. Zaine Ukrainian kedei gu Defence Minister Denys Shmyhal ne sa ze, Ukraineme Russianme dagene mbia ra hangge, Ukrainian kedei nggum ze hekat kai ra hang, makum tingkum 2026 hangge, kecharangkâng dollar gene 120 billion dollar nang gu lei ze kacheu de lei, Indiame gu rangkâng gene rupees 10 lakhs crore. Zaine Jammu and Kashmir, Pahalgam ge kakleube pat ze Pakistan kedeime gu hênamkiame ne Indiame mina hang 26me je chigene kapchat kai ndibe ziegene, nzenai ntak mai ge Asia Cup henai kum tingkum 2025 gu cricket match Indiame nai Pakistanme kahedau pi ge mina gekieme ne ntap mak ra hang boycott tew ra hangge lunei de lei acheu leuse du Asia Cup nzenai ntak mai ge Indiame nai Pakistanme kakge kanta de lei. Zai Asia Cup Indiame nai Pakistanme kakge nzenai ntak mai tingmuî ge kanthabe ge Pakistanme ne 127 run, 9 wicket, zai 20 over ge lak kai de lei. Zai Indiame ne 131 run, wicket kechum, zaine 15.5 over ge lak kai de lei. Indiame ne Pakistanme je 7 wicket, zaine ball 25 nsakpat ze dui ndi de lei. Aigene namai, hechitkeu hezie 15 tingkum 2025, hemamai tingchua, kedeirei nsa, pauliabe za loi gai ra de lei, pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.